My name is Madison. I'm an American, and I demand the liberation of those detained illegally and unjustly in Algeria, and I demand respect for human rights. Dalila, Animateur Radio, notre conscience nous interpelle, nous n'avons pas le droit de les laisser mourir en prison. Libérez Bouhafs, Imad Belaïd, Hassan Bourras, Hadjadj, Kamel Dinfar et tous les détenus d'opinion. Ghilès Ainouch, dessinateur de presse. Pour la libération immédiate et sans condition de Slimane Bouhafs et de tous les détenus politiques et d'opinion injustement emprisonnés. Pour le respect du droit à la différence politique, culturelle, linguistique et religieuse. Vive les libertés individuelles et collectives et vive la démocratie. Vivre, c'est notre métier. Nous sommes nés pour parler. Nous parlons pour vivre. Nous devons être debout. Être à genoux, c'est un peu mourir. Se taire, c'est trahir ceux qui sont morts pour notre liberté. Ass-nni ḥebsen Mass Harun. Awal ur d ay-d-yuli. Netta yettnaɣ ɣef tmaziɣt. Nekkini ur d-tecqiḍ. Ay aserdas i d-yeqqnen, ɣas tafekka-w dagi ay tella. Ul-is seg wid yettafgen, ur t-id-tecqi di snesla. Sikked iman-ik di lemri, ad twaliḍ tebrek n wul-ik. Nekk werǧin nɣiɣ, nekk werǧin ukreɣ. Nekk ayen ttnadiɣ ur t-ssineɣ. Ul-iw d irden, ul-ik d iɣiɣden. Ruḥen-d wwin Lwennas, awal ur d ay-d-yuli. Ɣas tasa-w tezza fell-as, lmut-is ur d-tecqi. Jusqu'à mon dernier souffle, moi, Mohamed Benchikho, j'exigerai la libération des hommes que vous détenez illégalement. Ḥebsen Fexxar d Buḥefṣ, awal ur d ay-d-yuli. Ur d ad-cniɣ deg wigi, d Ɛisi neɣ d Amẓabi. Azul, d ameɣnas Ṣaleḥ Bouna. Je demande la libération du docteur Kamel Din Fexxar et la libération de mon père et de mon petit frère Smaïl et de tous les détenus amazighs. Qqlen-ten yiwen yiwen, awal ur d ay-d-yuli. Asmi d-wwḍen ar ɣur-i, ur d-igri wara yi-iḥudden. Iɛeddan d wi iɛeddan, agdud yezger di lmertat. Si Yugurten di Ṭṭelyan, si ccbak ar tmeckukat. Ayen ḥebsen d wayen nɣan, qqaren Ṛebbi yura-t. Ayen ḥebsen d wayen nɣan, qqaren Ṛebbi yura-t. Wissen medden akk yiwwas neɣ akka ara nkemmel. Win tt-ibɣan attan d ayla-s, win tt-iḥemmlen idderɣel. Leḥkem ixeddem afernas, izga isenned f lbaṭel. I tmurt tebges zzin-as, win tt-iweɛɛan ad tt-isfel. Wissen ma d-naki yiwwas neɣ akka ara nkemmel. Wissen ma d-naki yiwwas neɣ akka ara nkemmel. Wissen ma d-naki yiwwas neɣ akka ara nkemmel. Awal ur ɣ-d-yuli, tugdi tuɣal d tanumi. Awal, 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 a mmi-s n tlelli.